Nā kei te tautoko nā iwi i te tū a Te Ohu Kaimoana hei rōpū taunaki i ngā take hao ika e whai pāna anga ki te iwi Māori whānui. Heoi, ko te mea nui kia noho motuhake tonu ngā mahi ki te mahi i te ngā iwi mō taku hē ki te mahi i a rātou mahi ake. Kia Irena Smith ngā whakamārama. He rōpū kaitiaki i ngā rawa a ngā iwi, heoi kua eke ki te wā, mā ngā iwi hei tiaki i tōna mana. Te mea kua tohatohaina kē ngā te nuinga o ngā rawa i pupuri ai rātou i ngā wā o mua, i a ia tonu nei, ko tō rātou mahi kaha māku e whakaaro ko te, ko te reo o ngā iwi ki roto i ngā mahi hao ika nei. Kei te tautoko ngā iwi nei i te rautaki a Te Ohu Kaimoana kia mahi ngātahi rātou ki te whakaū i te mana a te iwi Māori i roto i te ao hao ika. Kei tēnā iwi, kei tēnā iwi tōna anō mana motuhake ki te kōkiri i ngā take i hiahia ai rātou. Engari ngā mea nunui e pā kau ana ki te katoa o te iwi, mā Te Ohu Kaimoana e kōkiri wēnā take mā tātou katoa. I tērā tau ka mana te kōrero kia ōrite te whiwhi o ngā moni hua ki ngā iwi katoa mai i a rātou hea e pupuri ana e Te Ohu Kaimoana. Heoi kāore tonu a Ngāpuhi i te whakaae. Ko te nuinga ngā moni ki roto o Te Ohu Kaimoana nō Ngāpuhi kē, i te mea ko ngā rawa i tohatohaina ki runga i te mātotoru o te tangata, nā ko Ngāpuhi kē te mea mātotoru o ngā iwi katoa. Nā, e mea ana ngā koroke nei kia tohatoha, kia ōrite ai ngā tohatoha, ora ko kei mātou e whakaae ana ki tērā. Ko te pātai ināianei mena ka taea anō hoki ngā iwi katoa ki te tuku i ngā pūtea hei āwhina i a Te Ohu Kaimoana ki te tutuki i āna whāinga hou. Decisions that were made last year about equal distributions, I mean, you know, that decision was made so we got to move forward. But I think a lot of the things that Tuhu mentioned this morning in their strategy is going to require a contribution from iwi. So how's that going to work? Is it also going to be equal or are iwi going to have to contribute funds um, you know, based on their shareholding? Ko tētahi atu kaupapa i whakatakotohia ki ngā iwi i te rā nei, ko te ara hou e whāia nei e Te Pūtea Whakatipu hei tohatoha i ā rātou rawa. Hei tautoko i ā tātou tamariki kei roto i ngā kura tuatahi, kia eke ki ngā taumata mō te tuhituhi, mō te pānui me te mahi pāngarau. Me kī pēnei i roto i te whā tau kei mua i a tātou, kia eke ki te 100 paeheneti o ā tātou tamariki kua eke ki te taumata. Kāore kore mā te whakapakari i te hunga tamariki Māori, ka whai kaiārahi hou tēnei ahumahi, whai rawa nui a te iwi Māori. Irana Smith, Te Karere.